Ready, chalo. Nung yang camera nang ya. Yang khe dara, hinkhe, hinkhe darani chwrai, hinkhe boni bumung khe Evelyn Jamatia. Hinkhe dara bai bachwi ano belai hamjago, hinkhe dara no ano guitar rwui rwo. Ang kok ringma rokbo hamjago, mane belai hamjago ta. Ang ani hobbies hinkhe rimani tabok, khorgos rimani rok, mal mata jepha rimani wngkha ta. Hinkhe ang tabok porwi tongo, Netaji Udaipur o porwi tongo. Hinkhe ang tei nogo aswk aswk guitar rokbo tamo, hinkhe o guitar hinkhe gift rwjakmani ta. Kakhe hajak rwchabwi tongo ta bo, omo program rok hinkhe bo rwchabani muchungjagwi rwcha rwchabwi bo. Hinkhe o private thangphuru rogo bo o kaisa program rok khaila hinkhe bo list rok rwui rwchabo ta. Kaka, tabok to nini bwsajwk already no top 7 o select wngkha. Tipra Idol songno nwng tamo message rwna muchung? Tipra Idol to je tabukni simi season 1, taklaini simi 2023 ni bisini simi taklaini simi season 1, taklaini simi wngkha. Tini taklaini simi no sara bosor wngthang sinai. Season 1, season 2, season 3, omo hai thang, omo hai kheno par wng sinai. Jara bekar aswk tongnai rok, jara graduate khainai rok, ba nogo haino aswk tongnai rok, rwchapya, khela dula kwrwi, rwchapmung musimung rok kwrwi, borokno nwng tamo nini koimung tongnai? Ang to chajak la hano, karon omo hai kuno dino wngya kho, hwnkhe ta bises khaiwi tak ADC sorkar no hambai ma rwna swkang, karon borok no hoite phaima ba Tripura Idol ko hinkhe chubo chajak la ha, tak chini kona kona tongbai kwrwng kwrwng sijak ya tongmani tak mota moti sijak la ha, bises khai oro bero bo ani bwsajwk bo haino. Sinimung mankha da? Sinimung. Age to sinijak ya wngmani, tabuk sinijagwi thangkha, kwbangma no lukurok bai sinijagwi thangkha. Tai kwbangma media rok bo nok nok phaiwi interview nar phaio, na phaio, hai de ba? Na phaio. Kono din ang bises khaimaya ja, salsa omo hai ani bwsajwk sujra kanai hi, ang sibo siya. Emo ta, o, ta sinai kok bo Tripura Idol hingmani o belai ang khusi wngkha ta. Noroni family bo koi, family members noroni koijon nogo? Ani tong bwsa kwnwi tongo, chwla masa, bwrwi masa, khe hajwk tongo. Ani family bwrwi, o ang bwrwi bwrwi nok samung tango. Hwnkhe ang to thana ni gari chalogo. Bo PS ni? Tongmani ang oro Kila thana tongmani no, hwnkhe tabok o Kali Puja ni hoite tabok mani tabok Dodonogor headquarter tongo ta. Hwnkhe nok phaila hwnkhe maja mode bo som ma hwnkhe thali rok kaibo, iko ma thali ta, iko thali ani thali bagan rok ta. Kaibo khorgos rok, hwnkhe ani bwsajwk khorgos rok sok tongo. Ba mai posu pokhi ribani sok tongo, ani sok tongo. Kwthang rok. Hai akoi tonglaijak kisa masa. Pukri. Hwnkhe pukri bo ang ani ama bai baklangjak mani. Ama baba bai baklangjak mani tongjago. Hwnkhe nwng lukurokno nwng tamo koina muchung nini bwsajwk Priya Jamatia ni mung bagwi nwng tamo lukurokno nwng tamo kok kwchana muchung, support de nang tei tamo nang? Nwng norok to support khaio no, nokni borok to tei lukurokno bo o nini area, Priya Jamatia ni area lukurokno nwng tamo koimung tongnai? Koimung khe ek number aswkno je puila hwnkhe ani bwsajwk tamsnai Corona Mall o, Corona Mall o Kokborok Technical Entertainment hinwi kaisa kwbang hosnai program hosnai bo hwnkhe oro jaga lukurok jotono hajagwi bono support khaiwi bo winner bo wngkha. Hwnkhe aphuru hoite bo sinijak laha. Hwnkhe bises khaiwi tei abo aphuru chini Kila thana o ang tongo. Age jekunu program hindi omo hai rogo performance khai? Program rok bo khlai khai tei motam omo hai rogo hai o school ni program rok hwnkhe bo thang khe rwchap ta. Rwchabo na? Rwchap hwnkhe chajak bai. Hwnkhe ang Kila thana tong phuru no omo hai o Corona Mall o wngwi ya khe. Bono kebo de bono boni guru rok tong mane phwrwngnai rok tong khorang? Phwrwngnai bono thik no. Phwrwngnai hwnkhe no puila o to bo nogo bektigoto no rwchap rwchap wi akoi bong thang ha khe tei hini kok no ma sapinai phwrwng o Corona phuru o kaisa o tanai competition hai khe winner wngkha khe bono nugwi chini Kila thana OC tongo aphuru Biswajit Debbarma. Hwnkhe bono motamoti bwchajagwi ta sir o Biswanath rok bai Sir Kwplai Tirok bai, hwnkhe boni pore Manik Debbarma, bai malai rwya koi rwchapjak ta. Paithak kakani sinimung rwsidi. Ani bumung khe Pabitra Jamatia. Hambai.